pages obscures. Si au fond de vos lits, vous étouffent les cauchemars. Si la bougie frétillant dans la nuit la plus sombre dessine sur vos murs des squelettes, des ombres, Redoutez la lecture de cette âpre légende et ses pages obscures. Les glaçantes visions de mandragores, lamis, spectres et démons. Redoutez la lecture de cette âpre légende et ses pages obscures. Avant que 1000 ne se disent au monde, en Crète vivait un roi. Et ce roi avait un nom féroce à dire, à son cœur pareil, Ours. Sans citer, lui payait le tribut de l'or, de la gloire et de la peur. Sur l'écu royal se lisait écrit en chiffres cette atroce devise. Terroris terror. Et un ours d'or sur fond noir était le blason du duc. À retour de Libye, tonsuré et fier, souvent sur la peau brune du monarque se posait. Mais plus mauvais, mais plus effrayant à voir était son serpent, énorme et noir, lourd et semblable, dans ses glissements visqueux aux amarres enduites de goudron. Sa face effilée était marquée du sceau d'un crâne humain. À la voix du duc, il dressa tout haut ses anneaux, obéissant comme un enfant malingre. 12 comtes. Le duc avait choisi comme ministre. Et c'était loi d'État qu'en sa présence il répète en silence ce qu'il accomplissait. Un jour au dîner, ivre le duc, ivre les comtes, ayant tous une femme à leur côté, le duc saisit, mu par l'ennui ou par le délire, le crin de sa myrrhe, de son amour, de sa douce et belle jouvencelle, puis de son poignard lui arracha la tête. Quick! Alors d'un coup, 12 têtes sur la table roulèrent. Quick! Mais dès le lendemain, le duc, dépité de la triste affaire, se souvint sa brune myrrhe. Et l'azur de ses yeux, pur et cristallin,
et le soin oriental de son corps naguère si chaud. Au doge de Venise, Vidal Camdiam, son proche parent, il adressa l'intime requête que la plus belle femme de la lune Et la plus chaste. soit sienne. Le doge prit la déesse à la Giudecca d'un homme qui pour de l'or vendait ses filles, Oliva. Et sur sa galère, au voile déployé, il l'emmena royalement en Crète. Oliva. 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 Tous dorment. Cette nuit-là, de l'étang du jardin, On entend marteler ce refrain sombre et lugubre. plainte macabre. Gare au croc des asticots. Des asticots. Tous dorment. Et sous la lune sereine, D'obliques formes De brunes sirènes, errent à la surface de l'eau. Comme le tréfonds des océans. Et les fumées de le Liban s'envolent ondoyant en une danse odorante. Il fait nuit, mais le roi en sueur, ses draps glacés rejette. Il bondit, il court. il hurle du haut de son balcon. Viennent ces gens, et l'on entend se lever ce son funeste dans le tourbillon des vents. Gare au croc des asticots. Tous tremblaient. Un nain, alors bossu rougeau et tort, sembla surgir du sol. C'était le bouffon du roi aux gambettes de Guingois. Le trouvèrent Papiole, qui, sur ses jambes dressées, au roi fit un pied de nez. Il lui dit: Prince, la peur revêt de noir, le ray clair du soleil. Le délire fond, loi en dragon, et le dragon en noir. Du fond de la nuit, ce n'est que le chant du phoque, de l'étang. Un cri un seul dans l'air s'envole. Gloire à Papiole! Et le roi, composant un visage de joie pour cacher son effroi, ainsi s'adressa à son géant troll. Dès demain, tu feras pour ce bossu rougeau un immense gâteau. Je veux que soient mises dans cette friandise maintes choses esquises, pour le récompenser de sa brillante idée, qu'il le morde entier. Sous les rires des serviteurs, fit le Papiole 10 pirouettes au sol. Le roi ajouta: Troll, ce phoque a la voix bien trop rauque, tranche-lui la gorge, va. Mon cher duc, mon sire, puisses-tu bien dormir? Une heure a passé. Sur la terre brune erre la lune. Torve, lente et de plomb. Comme à tâtons. L'homme s'est couché. Ses pas ont cessé. Tout est sommeil et paix. Le monde se tait. Sur les chauds horizons se dressent les mondes. Tels des troupes entières de dromadaires. Oliva! Oliva, sirène des Vénitiennes lagune! Oliva, précieuse fleur de mer nacrée, Accorde-moi de voir si blonde ou brune. et ta chevelure que je brûle de mes rêves. Retire de sa tête ce voile pesant. Afin que je sache si triste ou riant est ton front. Bel enfant que je brûle de baisers. A soumis de mes yeux la faim importune.
Oliba, sirène des Vénitiennes lagunes. Oliba, précespère des mers nacrées. Mais Oliba la voix et le pas a perdu. On l'a tiré statue. Et le roi maudit se tord sur son lit. Oliba, à la brise de ton sol natal. Oliba, par le chant de ton gondolier. Approche-toi des draps du lit royal. Viens jusqu'à prendre vos blanches foncées. L'amour de l'homme, bel enfant. Et plus beau que celui du mur. Que celui du taureau, que celui du poulain, ardent et léger. Viens, pose ta tête sur l'oreiller pâle. Oliba, par la brise de ton sol natal. Oliba, par les chants de ton gondolier. Mais Oliba la voix et le pas a perdu. On la dirait statue. Et le roi maudit se tord sur son lit. Oliba, par la colère de l'exécuteur. Oliba, par la colère sacrée du roi. Par la chienne, par Satan, par mon ardeur. Par le meurtre cruel qui pèse sur moi. Approche mes enfants au sein de Camée, au crâne de basalte aux yeux de Judée. Empêche que de manger des crasses du doigt. Que ta poitrine fière inonde de bonheur. Oliba, par la colère de l'exécuteur. Oliba, par la colère sacrée du roi. Oliba la voix le pas a perdu. On l'a tiré statue. Et le roi maudit se tord sur son lit. Un serpent surgit de l'ombre. Le voilà, déployant ses lourds anneaux noirs, visqueux et luisants. Sur la belle, il se dressa. Sur ses pieds posa sa gueule. Il la saisit. Et de ses crocs, son ample voile l'arracha. Il la ceinture. Et il la serre. Il la ligote. Et jette à Il terre. la traîne dans la poussière. Et de deux corps à main serrée, Entortier. Étouffé. perce des râles d'horreur. Une heure a passé. L'aube s'illumine sur la palmarine. Qui s'éclaircit encore. Et la vague est d'or. Le monde se tait. Toutefois, une plainte plane indistincte. Petit à petit se détache la voix du phoque là-bas qui assène sans répit. Gare au croc des asticots, au croc des asticots, des asticots. Mains esclaves et maintes gens pénètrent l'alcôve royale. Sur son oreiller si doux repose une femme pâle. Le roi au teint violacé, tel un homme saisi d'horreur, cette plainte laisse échapper. Troll, si le phoque tu as tué, quelle ombre peut se lamenter avant que ne vienne la première heure? Papiole, sur ses jambes blessées, au roi fit incliner. Il lui dit: Prince, la peur revêt de noir le ray clair du soleil, le délire peint dans cette folie fantôme défunt. Ce n'est que le chant de la pie, là-bas, dans les bois, qui chante la nuit. Un cri seul du palais vole. Vive Papiole! Et le roi ajouta: Troll, c'est cet oiseau tapageur qui jacasse trop. Tranche la gorge, va. Mon cher duc, mon sire, puisses-tu bien dormir? Pour les fillettes et les bambins, par cette fable effrayée, pour les aïeux, dans les ténèbres, veillant, pâle, esselé, je changerai ce noir refrain en un vers gai et follet, avec l'histoire et le portrait du trouvère papier. Une mandragore engendra ce dos bossu qui, sitôt né, était menu et fuselé. Il était si rachitique et infirme toute sa vie qu'un gâteau et un hachis furent l'abri de papier. Il a pour coiffe la coque de la châtaigne, de l'escargot pour ses chausses et ses brais. Du lézard il a pris la peau, il porte à son cou la timbale de l'aumône et une viole pour que chacun donne au
au bol, au trou vert, au nain, Papiole. La guêpe tient son dard sournois dans son corps aux ailes dorées. Tel Papiole, dans sa ceinture, tient sa pointe empoisonnée. Par cette pointe, il pourfendit plus d'un duc, plus d'un comte. Par cette pointe, sire Drogonte fut victime du bossu Papiole. Parce qu'un jour, devant le prince, il mangea vif un scorpion. Il fut élevé au rang d'homme de la cour et des barons. Fin de l'histoire. Mais pour les bambins que ce fabliau réjouit, je dirais un dernier mot sur le baron Papiole. Il vit encore en avorton, rougeau, nabot, tordu, bossu, qui arpente de 1000 ans les riantes petites rues. Et le récit finit ainsi. Ce rondouillère, Papiole, est l'histoire et le portrait du couvert Papiole. Une heure a passé. Et l'ange du jour vole alentour. Éteignant les comètes. Les lascifs cabris errent en chapelet. Vers les hauts sommets. Toutefois, une plainte vole indistincte. Petit à petit se détache la note de la pie, cette sotte qui chante sans répit. Bonsoir, gare à toi, gare au croc des asticots. Un âme malin, un clerc géant, se tiennent auprès du cygne, toujours plus livide et suant, et sur sa peau semble luire le stigmate de la terreur. Il s'exclame d'un bruit terrible. Troll, si la paix tu as tué, quel spectre peut se lamenter et me causer tant de peur? Papiole, sur ses jambes dressées, au roi fit incliner. Il lui dit: Prince, la peur revêt de noir le ray clair du soleil. Le regard sombre, l'âme inquiète, crée des esprits. Ce n'est que le chant du poète qui chante la nuit, là-bas, dans les bois. Le cuisinier troll de sa voix rauque. Gloire à Papiole! Le roi répondit: Papiole, ce poète-là chante avec peu de joie. Pique-le ta pointe, va! Au duc, au sire, puisses-tu bien dormir? Oliva, Oliva,
Pour les bambins, vilains, et les fillettes, jamais muettes. Près du foyer, je dirais la fable du cuisinier. Troll. Mariole est un fier titan, noireau, gros et grand. Par son aspect, il vous effraie. Il touche le doigt quand il se tient droit. Sur son embonpoint, son hachoir, il tient. Enfant, couvrez-vous de votre drap, car Troll est là. Troll, Mariole, a deux qualités. Bourreau, cuisinier. Il égorge les petits. Cuit les tortellini. Vie et mort, il donne. Mais, par la Madone, aucun de ces mets je ne goûterai. Enfant, couvrez-vous de votre drap, car Troll est là. Troll, Mariole! S'écrie le duc. Et le géant tout courbé, tout tremblant, reste sans pipe et mot. Mon piètre nain, dit le roi, agit en vain. Il brisa sa pointe, mais manqua le chanteur. Au pied de ma demeure, une romance je l'entendis composer à quelques dulcinés. Papiol faillit 3 fois, jamais je ne pardonne. Ce piètre nain te donne. À table! À table! Les cuirasses sont des éclairs, les couronnes sont des nuées. À la table siègent les 12 ministres, le duc et Oliba. Un collier aux 1000 rubis porte le duc, d'où un rayon rouge de sang et de vin jaillit. Tout est allégresse. En haut, parmi les volutes aériennes, dansent papillons et chouettes. Papiol, par d'habiles scènes, fait naître un sourire sur ses faces. Horrible d'enterrement. Mangeons! Par les vivants, je vous le jure, mes chers seigneurs et consorts, qu'en cette nuit, les vivants seront épouvantés les morts. Gare à vous, si du festin, la réjouissance est amoindrie. Longue vie au roi, à son épouse, longue vie. On continue le banquet. Papiol, viens vite ici. Papiol! Raconte donc un joli mot. Fais faire une danse au petit singe, à l'écureuil, un soubresaut, ris, pleure, plaisant. Imagine quelques nouvelles fantaisies. Quand viendra le gâteau que tu m'as déjà promis, je dirai les odelettes. Papiol, ne sois pas si fier. Tu sais que du gâteau entier tu devras faire, bonne chère. Et je le mangerai tout entier par ma foi. Prends garde, Papiol. Il est bien plus grand que toi. Qu'importe! Buvons! Et cependant qu'il disait ses fanfaronnades, il brisait en verre. Les contes de rire de glousser en cascade. Mais soudain, tous firent silence. Les trompettes jouent alors en chœur. Et 4 serviteurs apportent aux convives un pan d'or posé sur un plateau d'argent. Troll les suit. Dans sa manche, il tient un couteau. Et tandis qu'en 2 coups le pain il tranche, la table en applaudissements éclate. Papiol, cabriole. C'est un vin de léger, ma belle Brigitte. C'est un vin qui ainsi les déchets dans le cœur. Il déverse et dessille la passion, la fureur.
encore 3. Les trompettes claironnent l'arrivée de mai en renfort. Voilà un daim, voilà un cerf portant des bois tout en or. Pendant ce temps, les pages blonds remplissent d'un nouveau vin, timbales vides et amphores. En fièvre est le festin. Le roi chante à son oliba, et sur les sinueuses formes de sa coupe d'or, son reflet semble plus horrible et plus difforme. C'est le cas et ce vin de la mort, il tient loin. Oliba, Oliba, ce soir ne mourra pas. Oliba, sinon ce soir mourra. Hey! C'est le cas et ce vin de la mort, il tient loin. Oliba, rien de bois. La foule l'acclame, on est moi. 3 ours remplis, ingurgitent 3 coupes. Et puis encore 3. Viennent des lamproies qui serrent en leur gueule des colliers d'or. Le roi fait un signe au bourreau. Il lui parle un court instant d'une voix basse, chacun se tient blême. Figé, tremblant, Papillon n'est plus parmi eux. Allons donc, messieurs. Vous voilà tous redevenus sérieux? Vous avez cessé vos rires? Réponds-moi, ma belle épouse. La malheureuse Oliba, dans un bassin argenté, présente une pomme duc et l'offre avec humilité. Merci, mon enfant. De sa même main aussitôt, il ouvre le fruit. Horreur! Horreur? Un asticot hirsute, enflé. Tomba au creux de sa main. Sur sa tête, il a une marque. Presque comme un crâne humain. Le roi fait signe au bourreau, interdit et haletant. Il murmure à son oreille. Tous regardent en tremblant. Barbecues qui t'envoie dans la fosse. Barbecues qui tous les vœux exauce. Tu n'as pas bu le vin, tu ne verras pas demain. Hey! Barbecues qui t'envoie dans la fosse. Disant cela d'une voix terriblement guillerette, il attrapa un couteau. Troll aussi se tient avec sa hachette derrière Oliba. Mais tous regardent le sombre vermisseau. Oliba, les yeux fixés sur le roi et son couteau. Garde au croc, douce roi. Nul ne parle, nul ne boit. Silencieuse est la fête. De visqueuses souillures. Le verre vomi et crache. Or s'abat le couteau, Or s'abat la hache. de l'asticot la tête. De l'Oliba la tête. On voit soudain tomber. On les voit rouler par terre, recouvrir de sang le sol. Joli coup! Joli coup, gloire à toi. Mais du jardin retentit une triste cadence, tous d'écouter. C'est le chant du trouvère de Provence. Ô lune, ô triste divinité, l'angoisse donne, et brûlait pour elle sa flamme. Astaroth monstre dont l'enfer est infesté. Ô lune, ô triste divinité, l'angoisse donne, brutal démon, il lui trancha la gorge, animé d'odieuse férocité. Troll! Que cette tête qui est ici sous la table soit jetée de ce loge à qui la basse la lamente. Elle lui sera bien plus précieuse, puisqu'il me soit bien qu'il chante dans ses notes. Oliba! Je veux orger les blasphèmes, qu'on rit, qu'on boive à foison. Là, les serviteurs, faites entrer le trouvère. Dès qu'il eut fini, les chœurs de trompette résonnèrent. Puis un hachis apparut, d'or et d'arabesques couverts. Où est Papiole, ce fou qui doit le manger en entier? Papiole? Papiole. Tous cherchèrent de partout le petit nain jacassier. Comme à son habitude, par la croûte il doit passer. Curieuse odeur, elle m'a l'air ma foi brûlée. Pendant ce temps, les pages blonds comblent d'un nouveau vin, timbales vides et amphores. Un éveil et le festin. C'est Satan
Pourquoi Papiol tarde-t-il à sortir de ce hachis? Le roi prend un couteau. Et d'un seul coup, il décolle le couvercle du gâteau. Oh Papiol! Oh mon Papiol! Il est mort tout risolé! Il a les cheveux fumants! Plutôt qu'un humain, il semble. Bergeronnette ou faisan. Sa peau, c'est comme un bout de bois! Carbonisé! Et ses yeux aussi sont en sombre. Oh le pauvre finir comme un petit gris! Le roi rit, les compte aussi et trolle avec eux. Le palais est un gai brasier où le soleil semble en feu. dit au monde, sous un ciel lointain, au-delà des mers, au-delà des montagnes, loin, très loin, mourait un roi. Le travail du temps s'était tant acharné sur le vieux vivant que ses joues semblaient deux palimpsestes élimés venus d'Orient, où la pointe d'abject roseau aurait écrit maints contes infernaux. Sa chevelure, jadis brune, or blanche, était tachée de soufre et oxydée, comme du lin en décomposition. D'ours roi, enfin, ne restait que l'œil. Vous souvient-il d'un banquet de noces et de chansons, tout en or, tout en soleil? Depuis lors, un siècle passa, et l'époux d'autrefois vivait encore, agonisant, mais vivant était encore, et avait 150 ans sur ses épaules. À ce royal banquet, ainsi narre une saga, les vins portèrent de tempêtes si gaies et des colères qu'avant l'aube au sol on voyait tomber des convives les têtes enivrées, détachés du torse, 4 par 4, comme des noix gaulées. Une autre saga raconte, plus vieille et voyante celle-là, qu'en cette nuit lugubre, des voix gémirent dans l'air, et qu'à un saule du bois, la dépouille d'un noble poète fut vue pendue. La vérité pure de cette légende, entre les deux écritures se trouve, comme on verra. La moribonde voix du duc nous ouissons. Déjà étendu, il passe comme une ombre nuitamment sur de basses plaines. Déjà les douces plumes sont devenues cercueils, déjà les couvertures sont devenues linceuls, et les candélabres sont devenus torches. Un frère se tient près de lui. Un frère noir et reclus dans une longue bure.
Des lèvres d'ours roi jaillissent râles et paroles. Penché, son confesseur écoute. Le verbe est une trouble liqueur qui veut l'oreille pour alambic. Allons, confession, tu dois à mon frère te préparer. Un ténébreux chapelet du crime. À toi l'éternelle miséricorde vienne en aide et te guide. Depuis 3 jours, depuis 3 nuits, roi ours est à confesse. Encore il ne meurt, encore il ne cesse. Qu'il fasse jour, qu'il fasse nuit, un frère à genoux suit. Cette confession est finie. Mon frère saint est bien heureux. Je ferai don à l'église apostolique romaine de 3000 talents et de 40 000 onces d'or et de 200 tonneaux de vin maréotique si tu m'absous de mes péchés. Ego te absolvo. En cette même nuit du banquet nuptial, à l'aube, j'entendais toujours ce chant mystérieux. Je dis à Troll, mon cuisinier, si le ménestrel s'est pendu de son gré, il ne peut plus chanter car la corde étreint son gosier et que son chant serait grinçant. Pourtant, je t'assure, j'y mettrai ma main à couper, que parmi les 12 contes enivrés, l'un d'entre eux est ventriloque pour sûr, de ceux qui ont la bouche dans les entrailles et qu'on appelle esprit de python. Sur lui jette ton regard et ta lame acérée, trouve-le et tue-le. Et cependant on entendit la voix, le premier conte tomba. Requiem. On entendit encore la voix. Le second conte mourut. Requiem. Tous tombèrent. Ego te absolvo. La salle résonna comme un quart d'hydre et je m'évanouis. Plus le cauchemar de cette voix enflait, plus s'enflait de mort le palais. Et comme les morts croissaient, croissait le cauchemar. Jusqu'au jour où, délirant d'horreur, je reconnus avoir tranché une à une la tête de mes 12 femmes, puis avoir crucifié un à un mes bons esclaves, et d'avoir tué les fauves de mon beau sérail. Troll, ce jour-là, essuya plusieurs fois la sueur de son front. Il était fatigué, et le soir venu se coucha, paisible, sur son grabat de cyclope. Horreur! La voix va encore m'épouvanter! J'étais seule dans ce palais où seul Troll était vivant. J'allai au grabat du placide dormeur, je l'éveillai et lui dis « Démon !» Les frères soudain se signent d'une main. Oh Santo Jésus! Un signe à l'envers qui fait des travers, sans dessous-dessous. Et je lui dis « Démon, tu finis alors de dormir. Cours, tu hurlais pour m'épouvanter. » Le seul, l'unique, le dernier vivant du défunt palais, c'est toi! C'est toi, l'esprit de Python, toi qui chantes! Toi qui cries, Qui hurle! qui mugis. Maudit sois-tu, je te condamne, et après les avoir tous égorgés, égorge-toi toi-même! Troll s'égorgea. Il mourut tranquillement, comme un bienheureux, le visage en paix, et je crus voir s'envoler de cette puissante masse de chair une petite âme gaie et mignonnette qui s'en allait au paradis. Mon frère saint bienheureux, je ferai don à l'église apostolique romaine de 60 pièces impériales frappées du coin d'Auguste et de moins 100 liens en ivoire que j'ai laissés là-bas en Crète, si tu m'absous du meurtre de Troll. Ego te absolvo. Troll disparut, je restais seule comme une île sinistre, seule comme un dieu déchu, et plus personne pour me tuer. La voix terrible continuait de mugir, et sonnait comme un pleur de femme, comme un jurement de géant, comme un hurlement de fauve. Alors je rassemblai les 1000 perles de ma couronne et me sauvai. Loin, si loin, très loin, et je parcourus le carré du monde. Et m'assis aux 4 coins de la terre. Je vis la nuit du phénix, je vis la région des féroces anthropophages, Et celle des savants sassanides. Je courus au-delà de l'Égypte, De l'Arabie, de la Syrie et de la Judée, Et je voyageais sur le lac d'asphalte. Et sur le mont Nibès. mais toujours le cri de la voix me suivait. Je voyageais un siècle. Je trouvais aux Indes un jardin aux buissons d'or et aux ruisseaux d'ambroisie. C'était l'Éden, j'y entrais. Mais j'entendais plus encore mon tourment, je me sauvais. Je trouvais en Afrique la petite île paisible du Maine où jaillit la source du Lété, et je me jetais tout entier dans cette eau qui trouble la mémoire. Là, en vain,
Comme le phoque qui dans l'eau se ranime, la voix montait. Et encore maintenant, je l'entends hurler dans mon cerveau. Ô frère très saint, délivre-moi. Maot, Medro, Siresim, Magman, Mundus, Sued, Eim, Ereresim. Recueillez les frères en de basses prières. Ô Santo Jésus, les sommes miséraires et les lettres embarrassées, sans dessus-dessous. Mon frère, j'ai fini ma confession. Je vais mourir. Apprends-moi à dire une raison. Je te donne tout mon palais de Crète et ma couronne. Veille, surveille mes funérailles. Je veux être embaumée par un mage d'Orient. Je veux 10 siècles durant rester sous terre, beau et frais comme une jeune mariée. Je veux 1000 arômes dans mon cercueil et une odeur de sainteté. Et en suaire de pourpre. Une bière en or. Et le pleur des pleureuses. Et le chant des chanteuses. Et je veux, souviens-t'en, je veux une pièce d'or dans la main droite pour payer Saint-Pierre. Mon frère, j'ai fini ma confession. Je vais mourir. Donne-moi ta sainte bénédiction. Les frères soudant ce signe d'une main. Ô Santo Jésus, un signe à l'envers coupé des travers sans dessous-dessus. Déjà, l'œil d'ours roi est terne et voilé. Mon frère. Mais quoi? Un aral court et étranglé semble remonter du fond de son âme, comme un péché non confessé. Mon frère. Mais quoi? Ses lèvres disent las en écho. J'ai tué un aste. Roi ours est mort. Au jour premier des royales funérailles, Ours, Campeillaille, fut par un devin de la mort à l'ombre, embaumé d'onguents, d'arômes et d'ambre. Puis dans le suaire, il fut allongé. Dans une grande couche qui était de pourpre.
3 vierges affligées étaient chargées de coudre le beau cadavre tout embaumé du roi décédé. Mais dans le cerf, un trou s'est ouvert de mythe ou de verre. Au jour second des royales funérailles, Ours, Campeillaille, fut déposé dans une pierre massive en or. Les moines chantèrent une sainte prière au roi qui est mort. Mais dans la pierre, un trou s'est ouvert de mythe ou de verre. Au 3e jour des royales funérailles, Ours, Campeillaille, dans un sarcophage de blancs cristaux, fut déposé. Sur le verre, un iris d'ocre et des coraux se mirent à briller. Mais dans la pierre, un trou s'est ouvert de mythe ou de verre. La foule reste en adoration. Vous souvient-il encore? Vous souvient-il d'un banquet de noces et de chansons, tout en or, tout en soleil? Vous souvient-il encore comment, dans cette orgie déchaînée, Ours tua un asticot? Le voyage de l'asticot. Depuis lors, un siècle avait passé, et il vivait encore, ce ver assassiné. Vermis non morietur. Hein? Le ver ne mourra pas. Le lion mourra, l'homme mourra. L'aigle mourra. Mais le ver vivra toujours. De sa tête tranchée, le lambric froid s'enroulant sur lui-même repoussera. Enflera. C'est le temps qui s'épuise et renaît. L'asticot d'ours se traîne la tête disloquée jusqu'à son nid. Et vécut là 100 ans sous la terre. Mais à l'instant même où mourut Ours, son voyage commença. Le vent par bouffée souffle comme enragé. Et la mer au fond. Et la tempête hirsute Rempli de boue. et chalute le palvallon. Mais du soir au matin, un asticot suit son chemin. Sur la gueule, il a 3 pinces. Il a 6 pattes sur la panse. Avec la gluante humeur de son corps velouté, il ne cesse de cracher. Sa rage et sa rancœur. Il enfle et s'épaissit. Se rallonge et amincit. Dans une lente rigueur, il se noue et se dénoue. De la tête jusqu'au bout. À l'intérieur, à l'extérieur. Mais par mont, par plage, un asticot voyage. L'asticot voyage. 3 heures. 3 jours. 3 mois. 3 ans. Il parcourut toute l'île de Crète sans relâche. Toucha de cette terre l'extrême limite que l'on appelle Capsidaire. Il se tient devant la mer. Immensité. Mais pour l'enfant de la boue, la mer et la mort. Mais il faut qu'il voyage. Il y a de prêtres sur la rive en bas. Un navire passe. Il crie. Ohé, grand-père, ohé! Si ton bateau ne prend pas l'eau, portez de la mer! L'homme du navire répond à leur voix. Montez à la proue, Dieu soit avec vous. Quelle île faut-il qu'on aborde? Et en un éclair, un bateau voyage. On voit une plage là dans la lumière. Nous voilà, ô prêtres, aux abords de Rome. Sautez de la proue, Dieu soit avec vous. Il saute. Mais le prêtre, à la grasse peau, pour donner au nocher, fouille son vêtement. Horreur. Horreur! De son habit, un asticot surgit noir et dégoûtant. C'est le diable. Le diable, c'est asticot. Ils se sauvent. Dieu soit avec eux. L'asticot voyage. Il avait repris haleine dans l'escarcelle de ce généreux plat qui fleurait bon la saucisse. Et dans la tiédeur de ses flancs bienheureux, il se laissa porter vers un doux sommeil.
Nous sommes de là tout au long de la traversée vers Rhodes. Et au brusque saut du prêtre, il se réveilla. Alors sur la dune, il scrute son destin. Dieu est le protecteur de tous les asticots. Voici venir vers la rive, chevauchant la verte farandole des flots. Un chat mort! Cette charogne est pour l'asticot un véritable paradis. Il se précipite, ses flasques anneaux et son corps sinueux redoublent d'une sombre hâte. Il escalade la charogne. La brise venant du levant pousse le chat mort au beau milieu de la mer, comme un navire en perdition. Le ver savoure la carcasse, repas et radeau à la fois. 30 ans passèrent. Sous le monument, Roi Ours dort d'un sommeil profond. On n'entend ni voix, ni gémissement, ni étrange son. Et l'asticot voyage. Il passe Smyrne et passe Nicomédie. Suivant son chemin enchanté, il va tour à tour, lent comme un poulpe et agile comme une hirondelle. Pendant 3 jours, il ronge la surface d'un pont. Il est porté par le vent dans le creux d'une feuille. Il s'en va traversant montagnes, golfes et lagunes en un éclair. Il est arrivé. L'asticot est arrivé au tombeau d'Ours Roi. Ses muscles engourdis se gonflent et rétrécissent. Se rallongent et s'amincissent. Vers le sarcophage, toujours plus il se traîne. Toujours plus il s'entraîne. Il touche au sarcophage. En dessous de la pierre, il y a un petit trou. Et l'horrible vermont dedans pénétra. Il a passé la pierre. Sur l'essor de la pierre, il y a un petit trou. Et l'horrible vermont, en dedans, s'enfonça. Il a passé la pierre. Dessus le lin du suaire, il y a un petit trou. Et l'horrible vermouth en dedans se jeta. Il a passé le suaire. Il y trouve un cadavre. Et l'asticot le touche. Et il lui crache sur le crâne. Il lui mordit la bouche. Alors, le terrible mort, son sépulcre fendit. Dans les ténèbres, le cri d'Ours Roi retentit. Cela fait 7 siècles qu'en sonne minuit. À peine les coups ont-ils retenti à tous les clochers que passe un fantôme qui fait de la terre le tour à l'envers à contre-journée. Terreur des alcôves, terreur des berceaux, quand les blanches lunes scintillent en haut, alors apparaissent, pour tous ceux qui ne dorment, les mortelles formes du sépulcre enfui. Un asticot ronge, son palais, sa langue. Mais sur son squelette, une chair exsangue jamais ne s'épuise. En fait, son cadavre est tout embaumé, il est parfumé d'une odeur exquise. Comme d'un fétide et mortel miasme, qu'évite les baumes de ce noir fantasme. Tout bon chrétien, si la nuit, un saint parfum se répand, c'est que sûrement le fantôme d'Ours Roi n'est pas loin. Signez-vous alors avec de l'eau bénite pour charmer les spectres. La relique ensuite, prenez dans vos mains et dites à l'horrible impur noctambule cette formule.